Langfe risudim so terang mate LRN ya tomen cepatir pi ponsi. Bahuni adorso fish pama long first ever angling competition mate catching si lang oke pari ka cepati ajai me kebi pon. Laka kresi langfer constituency ke parlo. Bahuni adorso fish pama long first ever angling competition mate lang oke pari ka cepati ajai me kebi pon. Bangsa long LRN ya tomen si cepatir pi pon lo. Mationg a ceklo ni phai ke barni. Ata por phai ke ba por pen lang oke pari ka cepati ajai me pangching ponsi. Arni kangsam por phai ni rachite mapor ka cepati ajai me pajut pon lo. Bangso lang oke pari ka cepati pon along kado kawe. Bang phori sira bang kep abang ku bang piatong pen lang oke pari cepati pon lo. Bangso lang oke pari ka cepati pon along. Karbi ang long pen ang tanamani atum stami bangso lang oke pari ka cepati pon along. Cepati dun rinti. La bangso lang oke pari ka cepati pon along. Haflong pen ke bang abang pura jib boro alang liti bangso lang oke pari ka cepati pon along. Lang oke ti 605 grams alang ok. Cepolong pon si raji boro alang lipen si kecing si anong it tangkal la si cepolong pon lo. Lapen bangso long ning mining do. Anong it tami bang po tumapan ki pajir pon. Lapen la bangso lang ok pari ka cepati pon along alisar po mana ping pen. Langfer local MSC mate karbi long Thomas Council ie Madhuram Lake chetong don. Lapen Fishery Department atumahin minstame chetong don. Lapen Bugler Municipal Ward Commissioner Pranjal Sharma Gautam Banik Bijoy Hanse atum chetong don. Bangso long karbi long Thomas Council along iem Madhuram Lake talang li Fishery Department ahin pen West Karbi long along stami. Lapusan lang oke pari kacepati prabjen pen dipon tuji pusi perang ketenglo nang tan pacini don. Lapen bangso lang oke pari kacepati pon along mesen pen pacun panong lo pusi. LRN President Sanju Tok bihin ben nang tan pacini don. Lalu nilitum langfer isin tataran ahin pen kecengsi angling competition ki pipon dari litum bahuni adorso kolong komaji. Laso kacepati along ahokpet lote litum harus sira pokep amui ke do muthe kopine botol ke no ba kopine asai do ko joini harus sira cap ansi pini active participation atumang doi grong lasi la sorting si la rules amen itu 500 gram pen akiju matuman bangke qualify pon pe mate 500 gram pen akit masih qualified pon ji pula so rules selam pon pen si pini so anong e haflong pen ke bang abang khusi kiting senong e cepalong pon diklo lapen la so anong e long ke long pon hadun thumai constellation atum long pon lo laki kenep kecengsi lapen kenep kijutsi lapen inur participation lo ya isiwer anong isi long pon charge bola so apni pensi constellation ipon diklo angkela so participation along ilitum lom kewang laki Halloween benado aparasam lapen Jorhat Sibsagar Dibrugarh pen Haflong Umrangso alasan pensi tepono methang lokal ke laki methang bolong komaji sor bang itu iklo lapen aku ang tanah state pen pulo den Nagaland pen nang dun iklo Agung begini lah maksud kita kau pergi cepat pun ini kan siksa tu semua awal sakit. oh aka siksa jasemet bang ke teponong le muthin ilitum komite hin pen mate isi dia kacu hang ason si penenang kok lo athini tu aporating pen la lunch pe ka bang pen pipon thekthire report la si anutin tami ke bang atum an tami nang dia pon bosi ning thelo Kusum kira jilang asingkan pun agar ni pen aku pergi cepat lah kusum apa saya ikut pergi. kalang lo ke bang dia ni tham aphan tami nilitum disik ponji lapen ke bang dia ni bang ke anso se litum ke mesen quality pipon po bosi ning che thepon lo athe ke chengsi kla ta se sabsu ke chokche ke le along bang ke kadu be participation atunta padak arat atunta minang dia pon po bosi ning thelo Tapi tu pun kira jilang kau dia awal break zaman dia pun English pun cepat awal sedang pun. la ke bang dia ni bang ke la ke litum singwai poning nang ko ko nan jasme ga salam the bang ke nang ka pon itu kira ko Famalo, bahuni dorso fish famalo, langfer resolution aterang alang itu ahin pena kini department alo, kop kapal hi, cepati, macam angling competitions di mana lang itu bang lo, wah pena itu officially atai pena itu order kilo, kalau so order kita atai kan ini alang itu ada angling competition na bang alang itu lesen berpacun pon lo, karena ni arau mimialam bang lo, jadi angling festival angling competition mate kop kapal hi, langsung kat timbay, dapat kali kita kecing sih, dapat kali kita kecing
kacirap dulu. Kapre kati minta labang so competition along participate kori tu. Nagaland pa na do, Arunachal pa na do, Aparasam Gulhat, Golaghat, Sipsagar pa na to. Kasi may piglo na so program lang ito sa tengkor. Anong dapat pipi lang resonance so atera lang ito. Dapat ko kecengsian nung ibangga lang ito lagi sipito. Lapin ke second runner sama lapa second commander lapanda suri pokep lapene concession price lapuson hai tak tik kondo ade pini ladak bahuni ada so fish farm lang lapuson okopari aso gachipati dalang litum kepacun konthe ka poni litum fishery department ahin benamia lang litum kan suri kachuru pajirik lo lapin ke laso okopari competition labang ke isi kopilo puita je ile tum karbie anglong along dagi tu indigenous fish itu ile tum along kelong o kamukha penangan ile tum along pen kivir tu tanglo langroi langjeng long ta aku ko ke kaprek o ile tum habida long kelong lalang o kamukha ta kelong do sitame non penangan anikan itu lo je lason ok hiluki pru tang ho lapen ke dowai people kaso ok pru amen pen dowai people ko amen pen si penangan ilitum karbiang long metang indigenous ko fi samukha bangke nangbir bom tang kasini litum mathalo chuki damtang cabinet meeting mate EC meeting lo stame litu kaching honai CM sir Dr. Tuliram Ronghang sara langli hinpena pingkada teng pen litum isi ka chiparai pon lo jate la okipru ko bang hedi dowai pen aroi bhari aroi longta okipru la pen ke manela poisonous jitu medicine people chehe chikung kapre ga aroi longa ok mukhana no lang birbom tanglo la sojok sini litum cheparai ponlo jate litum la aroi long okipru ko bang ke none pranga bang ke benje pan litum cheparai ponlo tim cabinet pen atheli tum jong si ok la roi long kelong ok bukha jong si amider lo plotang te eli tum moarni si bangke jela so ok ni tum karbiang long si kelong pula so hormu ba eli tum che than mo ida ji kasi ok pru ke la aku karbi tum pena tu gedo he ok pru ko alam do stame eli tum karbia khai tum bang la ok pru plotang te april la cheklo la son si ok pru rong ati nge april la cheklo bangke ok sukapati mane ok pati por oga sugi phia por pina posi ni tum la april tu july chiklo la chiklo yonia bangke nili tum hin pen ke ben lo la pen ke order olai ji order long pitong plangi ne khola so order ateng kan si katu ka be ni tum karbiang long ora panta order ateng ga pulu yu panta nili hin ben report sinona son isi kopilo ho ningaro me langroi langjeng long tame yong sila puson kacipati pijam lo pulo dangte itum cilang mi lo la data ok kapar hi gibi dan itum department pen ke job ok ku etu thaipo ne imat ke parhi pulo tangte ok chuare dira puson la kali mati sitame isi itum alira alo ne cilang lo aji mesen ile tum la pachu konte ka ponang wan suri ka churu padi lo tapen ke nada kapre ga tim pen ada na cipati tum apor nang cipi dun thega pot kapre ga tim pen ke bang ano panta nilihin kan suri ka churu padi Karbiang ang habar lang fishery department ini competition apa habar sama kedeng pun dozima non amat ke nilifan fishery department arpun ang pidet pen la kecengsi lo asila puson nilitum akolong kapre ki pi ponje phantan ni lima thapon po athelang litum la department along okopar hi amen pen samelang litum revenue council pan ang pilo mate nilitum department pan revenue nang pilo la so revenue kelong ateng penselang itu manta order pilo asap suwes tamile tum revenue longia phane tum bori pon bomlo la pen ke rabjin ben akoni litum lason competition ke pabi je phan akoni litum singwai chupo jate ilitum fishery department ta anong dopo mate dak bahoni adorso bahoni fish farm boy madura chini wangwe kapre ga amune tunga sita me pini laso competition ke pia joini ilitum la dak bahoni fish farm bu bangge dapan thang pon lo bolong ko maji lang fera long mate tu karbiang long je bahani ador so fish farm long competition pari competition pidun ko bangke ilitum char long asilan chon lo
kewangian ni nilia ko cirap tung tuji alang itu jong setning hang pulang te akapre kati melong same competition jong CPG pulang te nitum department of fishery along nitum alang itu kan apor